Jo, fir d'zweet a just enger Woch gouf de Mëtteg d'Press bei CFL an d'Stad geruff, fir iwwert d'Situatioun op der Nordstreck z'informéieren. Nodeems d'lescht Woch bei Biedem eng Fielswand un d'Rutsche komm war, fueren de Moment jo guer keng Zich méi hanner Ettelbréck. Et ass schonns den zweeten Tëschefall, nodeems am August den Tunnel Schieburg an e Koup gefall war. A genee ëm deen ass et haut gaangen, Anne Wolff. Et wéilt een transparent sinn, huet et haut vun der Direktioun geheescht. An effektiv, d'versammelt Press krut e reegelrechte Crash-Cours an Tunnelstatik gebueden. 8 Etappe wiere virgesinn, fir den Tunnel Schieburg ze stabiliséieren, ma duerch en Imprévu wier een hannendra geroden. Fir dann un déi nächst Etapp, a Richtung vun der nächster Etapp ze goen, fir déi Aarbechten do unzefänken, hu mer musse feststellen, dat war Mëtt Februar, hu mer musse feststellen, datt dat Gestengs awer nach net zolidd genuch war an datt mer hu mussen dunn zousätzlech Buerungen an zousätzlech Injektioune virgesinn, déi mer dunn ënnerholl a gemaach hunn. Amplaz 11 Buerunge fir ze stabiliséieren, wier een elo bei knapps 60. Dowéinst wier een aktuell bei der Etapp 2 vun 8, ma duerno soll et méi séier virugoen. Et hätt een awer aus der Affär Schieburg geléiert a géif an Zukunft viru Maintenance-Aarbechten nach besser kontrolléieren. D'Chantieren zu Biedem an am Tunnel hätten iwwerdeems näischt mateneen ze dinn. Wat béid Chantieren duerno kaschten, kéint een nach net soen. D'Ersatzbusser wiere sou gutt wéi méiglech op d'Zich ofgestëmmt. Den Horaire z'änneren, fir datt een duerch den Trafic zu Ettelbréck den Zuch fir an d'Stad net verpasst, wier net méiglech. Et ass natierlech esou, den de Bus dee mécht jo den Uschloss op déi zwou Säiten. Dat heescht, den Zuch kënnt vu Léck bis op Klierf an de Bus waart den den Zuch of, dee vu vu Léck kënnt. Do huet en 10 Minutten Iwwergang an da fiert de Bus bis op Ettelbréck, do huet en enker 12 Minutten Iwwergang. Dat heescht, wann een elo de Bus géif éischter fuere loossen, da géif den éischten Uschloss net passe fir den Zuch, déi vu vu Léck a vun Ëlwe kommen, fir déi Leit matzehuelen. Och net soe konnt een, wéi laang et nach dauert. Déi Kommunikatioun kéim d'nächst Woch schrëftlech. Fir d'lescht stounge 6 bis 7 Wochen am Raum. Firwat ee mat der Pressekonferenz net nach eng Woch gewaart huet, konnt een eis haut net beäntwerten.